Harilah kalam. Assalamualaikum mode cuaca. Harilah kalam. Mode kabadai mode. Menapi ke pulau lu. Ke pulau menapi lu ke pulau. Harilah kalam. Selatan kalam sampai Muritu Kapal Gajah ya. Pulau Beringin. Sambil katubia sana. Kita melo lu sana. Sambil katubia kita melo iri lu sana. Ais. Sana. Mana tahu nyoba di layaran beko sana atau tenggiri sana. Awuk nak ada nanyik do, nak ada timbul awuk ko do. Tu sapan tondo jalai sana lama ada kata pilo nyoa. Ada timbul awuk di sana. Hari kalam sana, hari kalam sana. Cuaca sana, cuaca, umur cuaca sana. Buka jadi ke sana, badai apakah hujan ketibu ko, badai kasih sana, umur sana. Coba ke Beringin sana. Kabar ingin lu sana. Temu dekat dan cuaca sana. Sangkut kau mana? Sangkut kayu buaya tu kah? Bau sana lain. Awak mencote-cotenya sana, mencote-cote lawuknya. Timbu bana lah gua kodo.
belakang sana, laut sana. Kita mencari ikan tenggiri, ikan tenggiri. Nah, mencari ikan tenggiri. Hari lakalam, hari cuaca lakalam sana, lakalam ke sebalik dia, ibu delai. Apakah yang akan terjadi? Dan menuju ke pulau dulu. Keadaan ombaknya sana. Ombaknya besar-besar kadang-kadang. Awet baran. Tondo di pajatunya tondo, timbul laut satu kawan. Di sana.